Usi. Mwanchumurigaria Bwensoko TV hamaiga mange na gukwandira ndonsi asore nugusaba kwanenga ritukeriga rie 22 somotie nyigo kianda mwako iga bwechiri bubere 25 ritukoria Jumatatu iranyara ko bari gukwira senchirerengia. Karibu sana semesa ya mayakuru Ensoko ensa eyamo tuchigosangana kurigereria aria enekiwe kurase chinsemo ahuna botambo rongorwa gusie county ya Kisii ne county ya Nyamira na bwego chi county chonsi 45 na ibere kuri no mwanchu murigereria bwego obotuko bwarero tuchikana ko bato kurigereria sensemeria ya kabere gukwandira ande mono siasa amo na magendero aseriberaria ge siasa ria rokandre ande mono kurasa rongorwa gusie gukina asechibura buru cyabere chiko enekiwa ekera baraya bange bagendrete kobori gukwenekia bunango keya bareri beraria ge siasa kwenekia obamo nabo gukwana erio gerimo buna omugusi tuchikona ko batogosangana kurigereria yonsi aenekiwa sama tukabwango iga kurasa rongo rwagusi nabo gotumurikere eserikali enena asikeri kurigereria ninga siasa nga kichigendrete nabo gensemo ya magendero bosyo bokwariga sobochorio bonne bo mwaka bwechiri bubere 25 na ibere tuchigosanganere omagenita sensemo ya kabere Mheshimiwa Lucas Nyareru oyokoriye kergo kyo MCA nabo igomo rumo manywa mangana igage siasa kurwase wadiri ya Kitutu Central nigotoka sibunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii chenkoro kwa Clinton Ndigi aseri bagaria bari bakombwato syo botuko bwarero togo sabo karansoike obana intukurbono wikomwe. Karibu sana wana mwanchu murigeria hamaya kuru Ensoko ensa emo botuko bwarero togochaka no roboti rwekerero kyo bokonyi ase amatemo kurwa ase kenyoro kyabosigisa bomwangi ekike gotoka imeye wodi ya Keumbu ensemo ye bunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii nigo bono ya esokire eri gosaba bokonyi kurwa ase bari babwato moyo bogwanja eri okomo kubakonya barabo komugorera omwana obo bw'emyaka 23 amariogo ya mateyo yo mogaka Boniface Enyagetia amono mongino ya Jacqueline Mora nigo bono yatabire buna nigere no boremerwa hobonene ase baganetie koimukeria gose komoiro omwana obo Julian Omboga oyo urwarete oburire bugo kwa Endrume hasegeka kimya ketano bono hase bono baonije kira ekemo ekibabwate korendeti baraikirania okogania gwoko mokonya kono muire Nyagitari nene ya Kenyatta herio konyoro bugwenia amariogo ye Endrume nigo bono ari yeri gorire nene bono abono nigo barugo saba koko konywa muri kitu wikili forenge na rogo tegorra mayakuru Ensoko ensa ya mobutuko bware Yamateyemo yomugaka Boniface Omboga Nyagetia no mongina Jacqueline Mora Omboga kurwa ase kenyoro kyabosigisa bomwagi imeye ward ya Keumbu ensemo ye bunge Nyaribari Chache county ya Kisii nigo yesokirie eri gusaba bokonyi kurwa ase abantu bari no moyo bwogwancha eri babanyorera chinchira cyokonyora kibesa bamugorera omwana obo Julian Omboga uyurwalira oburere bw'Enderume ase kakemyaka 15 nigo na chirega igasengencho yomboko mbwate na birengwetera imbwato mwana oro murwaire mwana uyu ndwalira ase myaka 15 tukabera omwaka omugima tukaba tugwetera obugima obokongwa sengencho yo kwayete mwana uyu achagete kogubuna Enderume myaka yo 15 na mwetiri na mwere Nyagitari none kina bwate timbati nchirende bono sai no tokoragira stari ruraragire orocho yonde kagochigicha yakire bako bona akomenya ko bune barimo nigaerera Ensoko TV buna omwana oyo nigo iboruto kare buya kurende agaikirenga kyarenga kogende skuru ekirasi kya gatano limo abu asakirete inse na kwero Nyagitari ase yatebekanite buna nigarwalira oburwiro bw'Enderume kamwebora buya mwana akona maambye skuru akawunse njega kanga maleri ngo tebwaki ngarengere maleri ngamwera Keumbu
akarwarigwa kwerera na mayanda manene nigo mong'ina Jacqueline atebire buna ase kake miaka 15 nigo babere bagotumika kereke makiro babwate reko morigeria omwana obo gwenia korende gwikira bono iga nigo omwana oyo omonyaruka bwe miaka 23 agendrete komenta asako gwanse mpaka no nyandiko abu asako ya na gotigara ne chingoma chintinde cyomorero mwana una acheta kaya kamwira alike kaitale cy'omusyo omuchintali akizi akabero wangu mwako mugima sengencha yeto kuguru kwaye ariko kole skin graft obutoru okogoro enyama obekerwa okonde na bwata akabanda aliso mochyoke umbuna ekoni nyanya getungu na omena kero nkoni ebintu ebimbiri konyara kongisana singenji ya mariogo na bande mbale skuru etoka nga okonyora okoro gwanse na magani ara mange yombe byakinire madeni buna bone gondire tigotwara madeni yeli butamanini asengencho tindanyara koira nitari kondali yongo ya stabukia ntindikorara singenche ya madeni yayo niga orokia mayanda manene kwerera buna nigo ya mubeterete konya mpaka ensemo yendemero yaye reko morusinya gitari ya KTRH ekere bili yabo ya chete goroka gima nabo twabire toguchandika asingenche yoburiro bwo mwana oyo iga no ntolense sana okonyora no gwanse karari omwana oyo arwarete ara mochokisi ntogete tokabutoro buli motwaoniri chiombe twabwate tokaoni tuoniri kirege ntoigo tutigare tuli busa omwana oyu bono nigo aberega kwirwa sinyagitari ao elio koligerigwa bokonyi bobo bwenia kurende nigo oboremeri obura senkeyo bobatangete korwa soko monyorero bokonyi asinyagitari chinene nje igetekero omwana oyu akorete test chionsi tugategwa enyarekana irwe gusaka enyagitari nene ya Kenyatta anyare kugonyora obogweni bwaime ari ngori gunga ningi kerekebe lakini asingenchi yoboremeru ntwanya gwikera asoko moyenye gitari yenene ya Kenyatta enke yubono amana ba mate nigo bakoro kubore gucha sonde bwensi obwato moyo bogwancha amona barai bonsi babakonye eri banyora chinchira cyo kugura mariogo ekyagera marioga yoni gara yali goriri nene oranyare konyora 10 yaye isano yaye ina beko bebesa nyare konyorera omwana oya marioga nyagusikiria obogimobo bali mwagire gutubwatesi na bali bonsi baigwete lyogeri teme sana so gwanja kwa Yesu banza gutubwatesia njengo basabira barai baito moremerwa timora tokonye Nyasaba agate mwakitwara ko basabanga usoma yobu gwanja mwari gwanja musaidio mwana uyo naye gose nacha kanyoro kubimuvu yo kuchimuta bono enke yega yo mugako mboga nege basaba bokonyi urwase monto de bwensi obwatomo yobu gwanja nyako bakonyora chinjira chingia yaga bakurwali omwana yigobo ingolipoteria Ensoko TV kuroga igase kenyoro kya bosigisa bomwagi ward ya Kiombo ensemo yebunga nyari bar chache county ya Kisii ireteriane weekly Orenge wancho muligaria tugusabia mateyo ne chikonyora obokonyi bokwenekia mwana bona chikonyora obobwenia tuguskabosio asorboti ronde rokubwatekana ne chisemi nigo bono tokumanyigwa aborokwa bekirasi 12 be skuru ya secondary ya Nyakiore gotoka sense moye bunge ya West Mugirango me county ya Nyamira nigo bairanira chisemi ritukoria rero maiga ya skuru yo gosie kwa sekagi ikiemo ekera aborokwa aba negetie okorobekana gokwemurungandia okorento ko mwarimu monne hoyo umanyikaine buna Charles Mausa wega kyo murikito Steven Yariki hakwenda sembeo nigo bono umwarimu oyo umuya aikira na se skuru yo asaba ibori naborokiwa busaba ibona naborokiwa bare kurigererwa bokongu kurwa geita habune ncheremo yo kwene kyabunangu ikirani bare chisemi cyabo boya nigo bono amasomo acha kirebene asebo igobo toeru hobonne bwene kiwe hekero ebirasi binde birere chiskuru yo hase eiki eiga murikito Steven no robot yo rwasenchira ubikirana Mega yeskuru ya secondary ya Nyakiore gosie kwase wikemo mega yaborokiwa wesokia na kwamereria okoretwa como principal moya Samarieta Charles Omosa buna twa abana baratumetunka ekero unrest ya bete felt bono linde bairanire na ndenkagete temperatures wa chia cooling down nigo ritkoria rero amasomo iranera ase aborokiwa ba form 4 bairana wike skuru na kongea masomo bene bagukwana bene n'Ensoko TV niga babwatani ibe chisemi ibere irenga nige skuru ya Nyakiore ya enderere buyaso wosomia na gotebanga umugiro yo beta se keke nigo gwikabono sonsorirwe twagokire ndu buna abaibori asengenje nene twara abana baitu batu promise na abana ngobo beke bali erebo nako baji semijiri tutageire
na matuka yatigarita make tari make asa abarimu kubakoya igo tigatwirania abarimu banyakiore mbia mono eng'encho ere enene mono ase ogosupport abana baitu na intwe twarabere esukuru for 4 years na intwe togeta amatokeo ara amaya korwa ase abaibori bagoke goetera ase abana kuru nkoresiumwere ase nomo normal sinkoiranere igo rende abarimu naro no embarabu twabaengejire twakwane na barabwo twanyora bagoteba they are ready to start off naende bateme go compensate chingaki echiga twatugutire bosio obwo gotemwa okonene wa KCSE nigo aborokiwa na abaibori basabirunga nere byabachichama ogosirana eri okwenekia amatokeo amayango sokare ase omweri bwo mwaka oyo iga oibori onde bwensi okagerete ng'ande nabwate wasi ende yonsi ase omwana oye ayengo sari ori chingaki chiomwana oo agocha kokore revision tigaiche mapema neranda manene abandi onde bwensi onyorwa achichenga kiendonge nereye nere anda achoini abana bande erinde basoma amasomo ko revise n'abarimu babere ready kubakorera revision ekiagera amatuka yabasirie wiki engima abatorosenga na mange nanda abarimu banchire nga kubabwatisi baraso kubakonya nige skure ya Nyakiore iraneire boigo kwirana asa amasomo maega yogotwara omogiro moke korwa skuru ya Nyakiore yegotoka ase wodi ya Banyamatuta imeye bunge ya West Mugrango ingo reporteria Nsoko TV Riteranyariki Steven Embonde kurase county ya Nyamira mwancho murigeria tukurena ase county ya Kisii abona bune njira yamo yogosabira ense ya Kenya na boigoro kongorwa gusi iri kubeko murembe busibo bachorio banno mwaka bwechiri bubere 2022 nigo rituko ria rero ekiombekemo kia barandia bechikanisa ao imeye county ya Kisii igimanyekanite una Rising All Stars for Christ inseri aburire Evangelical Alliance of Kenya EAK rituko ria rero bakora masabo ase kanisa ya Emmanuel Pentecostal Revival Church imeye kenyorokia bo utike utoke wodi ya Kitutu Central ensemo ye bunge ya Kitutu Church South county ya Kisii na gukora masaba bene hase bagandire omorembe asabantu bonsi boigo nigo bono barure ho kuboria bose barura bosemia gocha sekegori gya jensi goesonania ase okurandia na gotiga goesonania ase binyugwa byogotinde muri Kito Bethwel Machini nwarenga sensemeyo robotiro ya senchira yo boikirana Chinga kiechiga abari ao bagenti kuyarigania bosio bochorio bonene bo mwaka bwechirubere na 2025 nigo bono abari bechikanisa baizokire eri gusabira ense na boigoro gongorwa gusi nencheremo yokweneka ngomorembe ngotingwore bosio bochorio bo kila mamlaka ya kusuya watu wako kila misingiri ukataa ekiombekemo kiaba pastor kurase county ya Kisii ekimanyikanisa na Rising Altars for Christ nigolitsikirero abanyako bagosanga na boigo gusabira ense na boigoro gongorwa gusi bosio yobochorio bo Rising Altars ne kiombeke bwatete abarandi koruchi kanisa hawa ikamago bwata bakachiambura bodies jiga chire chitenere tabarandia buna bono EAK kirachi na abande mono bali bagoswa katika chito asenge chokole to bomo wo murandi ne kanisa na kubwa mono ekiombekega igokere segego singatia mono nigo to singatia mangana yokoreto omorembe na gusabira ense yaitu ya Kenya etwaro omorembe na twasabira echikanisa kolengana bona tulese kiombekega nigo ntwega sito no gwetana na gocha sobo mobwo morandia twarwa twakwana so obwamatobuya na soko agacha okwanekere kione Nsoko TV nigo bono banyako bakwerekerenga hakyo moyego yo banyako bagwikira ndiskurira chinsemo chabouti ebungi ya Kitutu Church South county ya Kisii nencheremo koreta abantu bonsi amo eri gusabira ense na boigoro gongoriga rwagusi ebintu byaonchorire bigosaria magima y'abantu lakini gwetera lingana lya Nyasaye na gwetera basumba ba Nyasaye inga mbono ntonyale kubwese yeya kero torabwatera na so bwamo aicharishe dini yaone ere yore wochama buna basumba ba Nyasaye nigo tugukwanira na igero muiko tare okore emirimo yaye na nene kirenge kanene buna na tare se kiumbekere nje nara kerora situ alenga ha motoko nyorana ne kiumbeki yana ndege ko ini kale chino na barandi around bara around tosikana motogende eskuru nero tokogenda ya barandia sai bono tuji kuchikongaina muntu kero muntu omanyire lingana lakini gitweitero lingana no muikomo chenu bila neta keire turi chisemi chigokonye anamo na sekegori keria gya jenzi nigo bono banyako bagusaba banyako bakubwatirana nabo pastor nabo igokero yo mukwe ne kinga
ngubeka bale na barwa masaba bene eri gusabira ense na ikitokorere mono no murembe kwenda gatogosoase kanisa yao kanisa yo murandia nigo twasaba amasabo alia yamagani yali batageta kanisa yabo boigo twasaba ninto magani yali itobuna intwe abantu kibinafsi ngento tucyana ndura aba Kristo nigo cyanda abana baito nigo cyanda jigenzi abaiga bayicire Kenya abande babo koranga namagana yawa kumbe bakora amagana mabe lakini togosabanga abagenzi baito abagaka baito abangina bakabana kabaranje kero yomo atuliso murembe era muno yo mwabo ese twikeire bigwange bitore nebibe tiga Nyasaye atokonye moso chisense chaito tokubasabira Nyasaye abakonye baiche kanisa bashiriki Nyasaye abarende batigana amang'ana ya mabe ya obotindi n'amaru n'etinyasore binyiwe bibe Nyasaye abakonye baiche kanisa tosabiranie binyoro byaitu Nyasaye akonye abantu bae babwenigu barendu buya na irieta rya Nyasaye rimokere rigugoro eke ne kiombe kya Rising Altars bono banyako bakombera na chinseme chiga che kanisa ya Emmanuel Pentecostal Revival Church chinseme chiga chabo tekerenge kenene no kubwaterana erio gokinia obokoreri nabo yokobeka abakenya bonsi pia mabono okwana chinga kiechio nigo bono banyako sabira omurembe asense itu ya Kenya ekaruturu chobochorio bonene bu mwaka bwechirubere na 2025 nebire boigo nigo banyako bakwibeka bosio erio bachikunyako bagusira naso bokoreri erio kurandia enchiri kuripoteria Ensoko TV kuroiga ase kanisa ya Emmanuel Pentecostal kutoka chinsemo chabo utiebunge ya Kitutu Church South County ya Kisii chini gongoro kwa Pethuel Machin Memono Bethuel Machini togoska bosio mancho murigari ase county ya Nyamira aba engineer kurwa ase county ya Nyamira nigo ritukoria rero basi oria peno bwagachi boboraro oboboko bwaterania nsemo ya bitundugusu gochia motembe edaraje yo nigo bonera cheko igora herio ko ari baga echipara hande mono obasombia ne chigari chikwane ke obasombia ase chinseme cho bagokwana hase baraza yeskuru yoboroso ya bitundugusu asomboiga wokoirania omugambi ometembe sub location Robert Mekenye nabo igo MC ororo chinseme cho James Matinga nigo bono batebiro bwagachobo nigo bara chekoira emetienye 5 nomo erebosio henchira yoboikiranu sebono batebire nigo gwetera enjire iga obasombi nabo igo koimukirira kwa magima yaba menyi bechinseme cho kora chekwene kiwa Steven Nyariki no robot yurwa senchira wikiranu abamenyi ba bitundugusu eyo gotoka se wodi ya Kemera bunge ya Tutuma Saba mbarene kibakokera mega yomo engineer nabo igo mu MCA be wodi ya Kemera umosike James Matinga gocha kabene ogosioriwa ogochiko chakiwo kwagachwa wedaracha eyo erachi kobwatania ensemo yo mogonchoro ochensemo ya motembe eyo erachi kobage gwanjira chigari bere kobogerana yondo mugambi omokomo tembe supplication igo twachira rero iga asuko ansa na kwagache taracha ya gati ya bitundugusu na motembe etarache gera tokoya sa tambe sana mna ntwa bagambi samangana security egera usalama yaba na inchi baito none garte tokorwa mogonchoro kogenda motembe kwa nyagechenche ene era benchire nyenge yo wetera bagokwana rituko rya rerekera babwate barasa nigo berero byabwa bekirwane ne mono kwango iyo basombi korwa chinseme chibere asekeria bagotebanga kare nigo yarenge uwonchokonana ange kilomita 4 iri kubwatari chinsemo ibere chitungetie nkorengi ese ekereke mugambi yororo otemire baka yaikire kigwangike muda turahiga ndoche nguchi yabeire kiagera otemire baka yaikire bono chakorosu ngakieri na temete baka bwatera na bande mabati akabeko lakini mabati ataje kudumo matuka mangi ese ngakieri akabeko ko baba manendi neto konyo mna bono nje ni disability tindi korora yondo jenyera abera isi none karongo tamboka kuruse itungumbu uje kanisa ya motembe na korora ndo baitu bangumbwe motembe yera mbere gashire isi nonyina abantu kurungumbu bakwamba kwa kando jejiri yo mugonjoro igera ababere gashire isi lero igo twachire ase taracheje igo temine tinga nero yokero nechi project jijinde njiroro jire chinyinge muna momanyete twabeire myaka emenge konyora tutarakora bintu ese problem yarenge ntwagenda tukayenyora iwe problem eri ntwayerwaria abantu bari bono basoire obisi n'abantu
baisaransire barotire ng'anto getoka rwegasi nigo bwagachi obora chikoire geka kimetinye tano nomo erio kwera na kwene kinga abamenya babitundugusu konyora bari ekibaragokere leo nanyari ngoka sana nanyari goja ngoegwa esaiti gaige soko singo cha nkonyara kwa gachekwe edara cha gaiga egento yo kanda nyari ngosaba abanyakenyoro bagaiga turanyari tukubwatana nega nari ndanyari ngwa gachekwe ndanyari ngwa gacha gaiga edara chebia naende ninkania bantu bake babere biga bocha konkonya asoko gacha gaiga kiagera bono ripaga ngurusi bwango iga go murande materials inside abantu baminte yo kanda basaba tunyari tukubwatana na rero egento twachire okora gaiga nuko hand over a site which is a contractor uyo goja gotoroseri a box culvert gaiga ase go okubori kwane ngoringa ekero goja korosie a box culvert ye abana inchi ekenda abori no kubwatirana buya ne contractor uyo kiagere kere goja gochake gasi na acha rete materials cha gaiga nto sangia abantu bagocha komoburukani elinda rosie gasi aya korebia obora robo iga mbocha kogareiwa erio kwenekina obosombi mbocha konyara koba bo kwenekiwa gati yo kubwatania achi mumbwe chibere munenjere moyo gotinya obosombi korwa hasense moya bitundugusie yo gotoka se wodi ya Kemere bunge ya Kituma Sabime county ya Nyamira ingo reporter en Soko TV ritera nyariki Steven Embonde mwanchumo rigereria aguno tugikiro mwerio gwa mayakuru en Soko ensa ya moya bono gotuka sense mentangani tuskare tokwiro mutumoko kega se studio ya kabere tokore na sense mo ya kabere togendra ko gosemia amange Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi ano mwibuli henritu mwano obugimo obya bwankyo eskuri oboroso atabaka academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko omwana oboroso botingu bw'ekisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri bari byewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguru turabosombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka ugo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegitari ya Tabaka Mission twakere simi 0722 408142 gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Nugari tiko kurubu kachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma n'emisumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntubwate nigo toko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigo tugutoke nsemo ya tente umucyo Nyamira samange twakere imigwetire namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware ego tukariga tente uko bari gani mwensi asa magori arenzi ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneri kurukuru
Utakapopitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Kera kama tingatara, daiketa oni ya nyamira na lena shauri sangwe. Ngararo moijana. Umotu batera mabwari. Murigeri bwa Soko TV, uyu no muroberio gwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au. Turabe tukumira na kira ritukurie iki. Guchakira chinsa 11 cha mogoroba gwikenseyemo ya butuko. Kugwakorire mirimo yawo yerituko. Kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori. Nari ase screen ni chingero chikoletwo na mwanambuka Edwin Yang'au. Ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omoto yakabwatwa ole bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Noga ni tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo gwetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chigwire ochasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenamba 0757331085 Kusitulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae Yoando mwalimu Mokonyi deputy principal at a college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Kurumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Karibu sana mwancho murigeria sense meiga ya kabere ande mbuya muna soko gendra gosanga na intwe boigo inyura ntu akomanye buna ntu chigutware nkwana ya beno butko bware ro kurigeria nemo na ya gendrete asense mo yoburai bwage siasa na boiga magendro neribira ya siasa igendate konekiwa asa matukabwa ngoiga ande mono kurwase orokongo rwa agusi tukoskabasyo asorobati roko bwatia
Mukonyi bumugavana bwe county ya Machakos Dr. Francis Mwangangi niko bona mochirie serikali nene asogota ebose chisemi libagari nene ase manifesto yabo okwana meyo ward ya Kalama ase ari kurobo konyi gochia saborokiwa abo batari no kwenyara. Mwangangi niko bona atebire chibesa echibwendete gutumika ase sector chisemi niko bona serikali anemono ya Kenya Kwanza ya chitumikire ase ogokora siasa hegento bono keiriro kwa maria sector ye chisemi imeyense. Majorly, our national government has two major roles. One of them is to ensure every part of this country, people are united to do their development peacefully and ensuring each one of us adheres to the laws of the land. The second one is education. Okay? Now, lazima tusaidiane sisi wote. Na niwaambie jambo moja ambayo najua more than 3/4 of you wanajua. Ukweli ni kwamba without education, musiseme mmesomesha watoto wanakula mkukaa huku hawajapata. No, tusomeshe. Tusomeshe. Please, my good people, na waomba kwa heshima kuu, we put more of our interest in education. We must educate our people. That is the way to go. Being important as it is, education empowers, education inspires, it equalizes all of us. Yeah? Pamela here and our admin here, before waketi kwa hizo viti, kulikuwa na requirements. 1 degree, aba masters, na PhD is an added advantage. Nini ndio akashinda wanaume na wanawake wote, sasa ndiye SEC wetu hapa. So we must value and invest in education. And equally, I will continue pressing our national government. Please, there is no way this country is going to have meaningful transformation development-wise unless we put our resources right at the center of the education. Hii capitation lazima iachiliwe ndio walimu wetu waweze kusimamia mashule zetu na watoto wetu waweze kuendelea kuwa shuleni. Toska busyo manchomo rigereria abarayibe chinse amone serikali au korwa sorogongo ro Africa niko bono basabiro kubwatiranirwa korogongo ro Africa semiroberio yobo mobwe chinse anemono ase sector yoborendi okwana haso kumirana kwa gatano kabere kwa baraya bachoretwe kurigereria monchori ya sekiombe kya United Nations Security Council muraibwense ya Kenya muskuli ya Muruto niko bona atebire gwikira bono niko rogongo ro Africa ururore ronene busuru bwata abantu gwetania bilione 1.4 okugania nkororo kwa barabu kwene kya unankobera bara semesa ino barabu gusanga ebirengerero byabo kubwatiranirwa ase sector ki sector au kwene kense busense ngima kogendrera senchiringia. Continued exclusion is unacceptable and indefensible. At 80, the UN's credibility will be judged by whether it finally recognizes and delivers justice and representation for the 1.4 billion people of the African continent. Africa deserves permanency at all global decision forums, especially those seized with making decisions related to the maintenance of international peace and security. The reform of the Security Council is not a matter of convenience, but of necessity, essential for the credibility of multilateralism itself. On this landmark occasion, we therefore issue a call to all UN member states, and especially the permanent members of the Security Council. This historic injustice must come to an end sooner rather than later. Beyond asserting our right, we must be clear about what we seek and how to achieve it. Securing Africa's rightful seats is our common demand.
Karibu sana mwancho murigera sensemo ye chigosori bono tukumanye na raria ya ANQ asomurikito Daniel Omwaga kumanye